Praise God. I said, praise God. Praise God and live. I said, praise God. Everybody give mi a amen. Everybody give mi a amen in the comment section. I said, you must praise God and live. Praise God and live. Praise God and live. Never you come and worship human. Praise God and live. Praise God and live. Everybody give mi a amen. Amen. Hallelujah. Everybody give mi a amen inna the comment section. Speak Mi Mind family, bless up unu self. What's up? Skit dem want, skit dem a go get. Skit dem want, skit dem a go get. Skit dem out, skit dem out. Come mek wi skit dem out. Planka Nation, wi a go skit dem out, wi a go show dem how wi skit dem out. Speak Mi Mind family, unu know what to do. Like, share and subscribe to the channel. Tell a friend to tell a friend and hit the thumbs up when you hit the video. As you hit the video, you hit the thumbs up. Don't forget. You understand? And please remember to watch the ads. Please remember to watch the ads. That's how the channel gain a revenue. Skit dem out, skit dem out. Remember, go subscribe to my backup channel if you have not yet subscribed to that channel. Family oriented channel. Different genre of things over there. You know, can see something and refresh your memory and refresh your brain. You know, get a little laugh over there. Different from over here so. And remember, inna the comment section, you have Life with Gabby and Chevy. Give dem a subscription. And remember, please, mi a beg unu, run go over IG pon Gabby and her mother page and check dem out. Charmed_and_trends. Check dem out and go inna dem DM and go buy something, people. Mek wi show dem seh wi do support over here. And mi merch, any merch mi a go do, mi a consider, cause mi nuh want inna T-shirt business. Probably further down. I was consider doing it, some fitted hat for a while now, and I've been getting some, you know, people reaching out for me to do something, and I have considered about it. Just like how mi consider about the Cash App inna the comment section when everybody did a reach out, but the encouragement nuh deh deh either. So mi a wonder if mi shoulda even follow the word of mouth or just print fi who want. You know, give the people dem a idea who reach out of what a going to do, and then mek dem order, pre-order. Yes, man. Yes, man. Cause if thief cyaan a do pre-order, and the people dem goods a tek years and months to reach, why mi weh so honest cyaan do pre-order? And when mi do pre-order, it's just because probably how you might want it. Yes, man. But your name must get it. And at the same time, you might don't even have to send your money. I might just run the risk and go ahead and do it as you want it. Pre-order without cash until it ready fi ship off. So I might just use Charm and Trend to do that part of the business, since we have acquaintance and they already has a website. So mi a beg unu go over Charms and Trend, charm_and_trends on IG. Check dem out, go inna dem DM, ask any question you want to ask, you know. Yes, do some business with dem now, please. Mi tell unu, you know, dem reach out to mi. And remember, is a young entrepreneur over Life with Gabby and Chevy. She and her mother start a little young business. Nice souvenir over there. Anything you see over there you want it custom made, just tell dem how you want it, weh you want pon it, fi your husband, your wife, your kid, anyhow, your friend, anything, your mother. Customize, you get it. Charmed and Trend. Please go support. As mi seh, if mi fi go inna the merch thing, yes. Unu haffi go buy through fi dem website fi get it. And unu nuh haffi, when mi seh pre-order, mi nah mek unu send unu money first. But to how dem deal with the Cash App, with the amount of people did a beg fi seh, "Put up something and mek wi give fi you." And mi nuh see the real return deh, it mek mi scared fi do it. But mi will try and reach out to who a reach out. Yes. And then when mi get a certain amount of orders that mi feel like, oh yes, I can go ahead and put some funds into it. Yes. Because mi nuh businessman, you know. Mi nuh waan bear the title businessman. Yuh see, like how Tina dem seh dem a business woman, mi nuh waan be di type of business woman or businessman. Mi waan be di type of investor. Yes, mi is a investor. So anything mi go inna, mi must a invest. And mi must a see di investment. Because anything weh mi nah see di investment, mi kick yuh over like a empty bucket. Bang! Gweh. Weh mi a do wid yuh? Mek mi show unu how mi do things weh no investment nuh inna. Mek mi show. Yuh see anything mi a invest inna, mek mi turn down di camera. See it deh? Anything mi a invest inna, people, and it nah gwaan good, mi just go so, bang! And kick over dat. Mi bawl pon people and blame people and try bring down other people weh a progress. Anyway, Charms and Trends a do it. Mek wi get inna weh mi a get inna. People, skit a gwaan. 99 a do har skit. Mixy Mixy skit a gwaan. And yuh nuh see Chocolate and Vanilla run out. Unu nuh see weh a gwaan. And guess who run out? Yuh see seh dem a idiot. Dem nuh have no business inna Planka business. But if Mixy Mixy, wi agree skit, because dis a di first excuse dem a go come wid. Yuh know, look how long skit a gwaan. She a nuh di first a do skit, but di thing about it, yuh never did a do skit. And every time di woman come out and do a skit, yuh come out a try counter it. And yuh stiff like a piece a log. Yuh outgrowing bending. Dem seh bend a tree from it young. Yuh know di reason why? 'Cause when yuh young, yuh green, so yuh can bend. Mi nuh mean dat green deh. Although yuh probably green too. But yuh know when di tree green, yuh can able fi bend it. But when it get old and dry and tough, it cyaan bend again, a cut yuh haffi cut it. Yuh understand weh mi a seh to yuh? And everything weh dis woman do, yuh come out and try patternize it and yuh cyaan do it. Yuh cannot pattern di woman. Mi see yuh come out yah so a do one skit, lady. And it drive mi fi show yuh how skit do. And mi still nuh go hard inna dis yah skit yah, but mi a go show yuh, just gi yuh a idea. 'Cause when it come on to skit, mi can be di master of skit. Yuh hear dat? Mi hear yuh come out yah so inna skit. How yuh fi come out a do skit and still a do yuh normal life inna di skit? A skit yuh a do. So yuh see seh yuh nuh have no talent. Yuh only feel like yuh talented in everything, but yuh nuh talented. Yuh nuh have no talent. A skit yuh a do. And yuh talk and talk and bring yuh natural self inna di skit. How yuh fi a do a skit and a bring yuh natural self inna di skit? Eh? A skit yuh a do, yuh suppose to skit right through. Just like how yuh did a skit from di immigration and custom when yuh a carry di white something. Yeah, a so yuh shoulda just a skit, skit through dis yah skit yah weh yuh do. A so skit go, yuh cyaan skit, a skit out somebody and come back normal inna yuh normal self inna skit. Yuh just skit right through till di skit done. And if yuh waan come back, come seh something now, yuh come back pon a live differently or a different video. Yuh boring. Mi see dis yah skit yah from yesterday. A yesterday or early dis morning, and mi seh mi did a go play it. Mi listen it and mi a seh, yuh know seh mi nah go play it. 'Cause dis nuh have no hook to it. Mi nah feel it. No drama nuh inna it. Yuh know? So mi seh mi nah play it. But when mi look into it and mi a seh, Rasta Jah, dis yah gyal yah boring and mi tired fi tell har seh she boring. And she nah understand seh she boring. Yuh understand? She nah understand seh she boring. So yuh know weh mi a go do? Mi a go skit har out. So mi do mi skit. Yes, people, unu prepare fi it. Evening video. But guess wah happen now? That's di reason why mi a go do dat skit yah, 'cause mi waan see how boring she is and how boring she sound. Unu nah go see unless unu go watch har, 'cause mi nah show har. Mi nah show har. But mi a go play har. And mi waan unu listen how boring she is. She a skit out somebody and she a talk naturally inna di video. Like when she deh pon har natural life, inna har natural self. Come on, unu see yuh skit, people. So mi a go play dis, and yuh see later inna di evening, unu gwaan see mi a skit har out. Mi a go show yuh skit. Yuh hear skit? Mi a go show yuh skit, skit. Alright, unu listen har. Unu memba do di do. Clean. Dem did love mi. And mi, don't, Paula. Don't, Paula. And mi a tell Paula, yeah. When mi used to work, Paula, don't you remember when mi used to, yeah. Boring. Yeah, and mi used to sweep and dem used to invite mi all about di place. Yeah. Unu don't call mi phone fi Salone. Unu tell mi if dis a skit yuh a skit. Dis a nothing skit. Much less skit. Unu don't call mi phone fi Salone. Salone is our own big man. Unu don't call mi phone. Don't call mi phone fi Salone. Salone is her own, and Salone have her family who can take care of her. Mi look like My favorite. Member selection water. I'm not getting paid, people. Unu don't call, unu don't send nothing on my phone about Salone, nothing. Mi don't want to see So boring. Nothing mi want see about Salone. Mi know nuff a unu a go just watch this just to support mi. But unu prepare fi di evening one after this. A dat mi seh. Mi a go give yuh a little idea of how yuh skit out people. Okay? Mek mi stay a foreign and enjoy my time up here. And mi lay down and relax and go down my foot. Unu don't send mi nothing on my phone about Salone. Mek mi enjoy my time inna America. Yuh know how long mi want come a foreign? A long time mi want come a foreign. Mek mi enjoy di time with my kids dem. So, why she want come a, she a travel a foreign long time? So when yuh mean she want come a foreign long time, what yuh mean? Canada a nuh foreign. England a foreign. Yes, we agree America, but England a foreign. Canada a foreign. So what yuh a seh? And she deh a Jamaica live better yuh weh deh a foreign fi so long. So nuh paint no picture out yah, but want come a foreign how long? Yuh understand? Unu never want she come. Because now she come, hey! Saw me down by the river, down by the river. Now she reach? And now unu a go see things a flow like river. Salone is her own big man. Gonna make sure so unu follow the YouTube channel. Yes, we're gonna build a whole YouTube channel off of Bertha. See it? She gone normal and a skit, she seh she a skit. Unu listen, yuh know. Eat tomorrow. Yes, we're gonna eat. We're gonna cook with eight eggs tomorrow. And we're gonna sit down and we're gonna have our large salad tomorrow. We're gonna eat tomorrow. We're gonna exercise. We're gonna exercise. So, you're going to sit down, you're going to skit Bertha tomorrow, right? And you're going to have a large salad tomorrow, and you're going to eat your eight eggs tomorrow. Is it why you starve yourself from eating meat yesterday and eat gravy? So just because of Dr. Bertha, you couldn't cook meat yesterday? Because you have to save the money fi buy vegetable and eggs today to make skit fi skit out Bertha? Because mi see your Sunday dinner post, plantain, likkle crush Irish, and vegetable. And when mi look, mi see gravy pon di side. Weh di meat deh? Yuh know, like when yuh a mek chicken gravy, fried chicken, and yuh mek di gravy separate. French fried chicken, yes. But when mi did a seh, why yuh never use dat same vegetable deh and mek a vegetable meat kind, yuh know, vegetable inna di gravy weh yuh mek? Instead of share di vegetable different, like, yuh know, yuh garnish your dish. And then share di gravy separate with a likkle piece of plantain. A so Bertha a gwaan? Bertha, yuh know seh yuh bad out yah. Yuh mek one likkle idiot woman nuh cook no meat inna her Sunday dinner, cause she haffi save di money fi buy egg and vegetable fi come skit yuh out. Jesus Christ. Dis nuh sound normal at all. Yuh know seh Bertha woulda never do dat. Cause Bertha well off, yuh know, people. Unu know seh Bertha well off. Rascal. Di big broad back woman weh dem call Bertha. Because that's why she get di name, yuh know, cause di big broad back ugly sitten. Cause dem never know di meaning fi Bertha, yuh know. So dem have Bertha as di big broad back ugly sitten. She wouldn't do dat, yuh know. She woulda never shorten her Sunday dinner just fi come skit yuh out. And she never haffi do dat because she well off. Yuh cyaan run down train, woman. A weh di rascal dis? Dis woman deh pon a yeng yeng a run down a R6. Yuh see seh yuh a idiot. How yuh fi a use yuh likkle Nissan a run down one X6? Yuh a idiot. Sport mode. Yuh likkle Nissan Sunny nuh have sport mode. Cruise control alone. Button press, cruise control. And vehicle gone round yuh likkle Nissan long time, yuh can't even see tailpipe. Not to mention if yuh go sport mode. So a dis yuh fi stop do, stop try size up wid di woman. Look pon it. Yuh a plan fi come skit out di woman. And yuh couldn't cook meat fi your Sunday dinner. Yuh a go tell mi seh a vegetable yuh did want? If yuh did want vegetable, why yuh look half a gravy? Yuh come nyam di rice, di potato weh yuh crush out, cau a nuh potato salad dat. And yuh come nyam it wid yuh plantain and drink whatever yuh a drink. Weh yuh mek gravy for? Eh? Weh yuh mek gravy for? Broke and pauperizing and a size up wid people weh can find 2 shilling. Yes, we're gonna exercise. Come wid yuh skit, cau wi deh yah fi skit yuh out. A only true seh sometime people might not have di time fi do it at all. Trust mi. But if yuh gwaan like yuh waan go too far, I will surely find di time. Once it come on to Bertha, I will surely find di time. Yes, man. If I even fi tek a day and do all two skit. Dem a go sell. Nuh care what kinda cake wi have, it a go sell. Wi a go have, yes, mixy mixy cake. Wi a go have red and black cake. Wi a go have purple cake. Wi a go have yellow cake. Wi a go have every cake. So wi a go Yuh try all kinda different cake. All kinda mud cake. All kinda run belly cake. Cheese a mix wid dis. Eggnog a mix wid dat. Everything weh yuh use a run belly. A nuh everybody have a quality belly fi withstand dem deh sitten deh. A lot a people cyaan drink milk. A lot a people cyaan eat cheese. No farmer product weh near come on to milk. And all a your product dem weh yuh a mek, di only thing wi see, wi nuh see di natural ingredients weh yuh put inna it, yuh know, fi put di batter together, yuh know. All wi can see is weh yuh put pon it fi spice it up fi run wi belly. No, oh, sorry, nuh wi belly. Yuh people dem belly. Rum cream, Baileys, eggnog and cheese. A deh so yuh deh. And all yuh have di great ingredients and selling it, it not selling. So yuh nuh worry bout if wi plan fi come wid chicken back cake dis week, or dis month, or dis Christmas. It will sell. Yuh nuh see dat? Not one fail all now. Wi haffi come in like entertainer. Wi use one hit song, one number one song, and tek off one a wi own number one song offa di chart. Yuh nuh see Sorrel come and tek off di natural fruit cake offa di chart. Yuh nuh see Java Japan tek off sitten offa di chart. Yuh nuh see Vegan Japan tek off something off. Every time sitten drop, it tek off sitten offa di chart. Who produce di whole a dem? Who manage di whole a dem? Who bake di whole a dem? A never yuh. Cau yuh cyaan tek none a dem offa di chart. So yuh nuh bother come put no idea inna wi head. And when wi come out here and wi build chicken back cake and it tek a hit, yuh feel like seh yuh waan own it. So nuh bother matter bout what kinda cake Bertha waan build dis Christmas. Dem a sell. Your good good one dem and your good good product and ingredient one dem not selling. Bake too. All a dat mi a go do. Mi a go bake and everything too. Mi a go show unu how wi bake. Yeah, mi a go show unu how wi bake. Wi a go have an episode of how to bake cakes. My nightcap, people, but it icy, so I'm pulling it out. It was in the freezer. How to bake Christmas cakes, I'm gonna show you on my Bertha channel how we bake Christmas cakes. I'm gonna People, remember now, yuh know, a skit she seh she a do, yuh know. Skit she seh she a skit out Bertha. So how di skit gone in her natural self? How di skit gone inna yuh natural self? Dis mi a try fi tell unu seh unu nuh talented. Unu come out here come pretend like unu talented. Unu nuh have no talent. Unu just see people a do things and feel like seh, "Oh, I can jump inna it too." Because unu waan size up. Unu waan show seh unu can do dis and unu can do dat. Yuh couldn't come wid something else different from a skit. Counter wid something different from a skit. Come wid something of yuh own. And mek wi seh, "Yes, gyal talented, gyal bad." Eh? Why yuh never do dat? Yuh haffi come wid skit. So if Bertha nuh go a toilet, weh dat deh big ass deh cyaan hold pon di bowl, and anyway catch off, yuh haffi just fit in and fill di space and stay so wid yuh head up and yuh mouth open. And anything missy go inna di bowl, and yuh swallow. If she nuh do dat, yuh nuh swallow. If dem nuh, dem cyaan nyam. Every style weh Bertha do, dem want one. If dem want one. A who know da Kartel deh? If mi nuh, dem cyaan nyam. Every style weh Bertha do, dem want one. If Bertha nuh shit, cyaan nyam. Every style weh Bertha do, dem want one. Unu go listen da Kartel deh. A she dat. If Bertha nuh, dem nuh nyam. Wah mi seh? If Bertha nuh, dem cyaan nyam. Style weh she do, dem want one. Move! Yuh old dummy, yuh. Yuh worse than a mannequin. Subscribe to the YouTube. I'm gonna show you how we bake Christmas All right, watch out now. Like how the season is coming. What? Mi smart. Mi gonna show you something smart. Mi a smart, smart girl. Nobody nuh smart like mi. Come on, man, weh yuh think fi seh? Mi smart. And mi a di only one turn out good. Out a di whole a Lulu pickney dem, mi a di only one. Di rest a dem, dem head nuh good. All right. So we a go bake tomorrow. We a go Mek we talk about smart. She not only smart, she clever. But you are none of the above. 'Cause yuh nuh smart. Yuh understand? 'Cause if yuh did smart, yuh wouldn't deh right yah so now pon phone a do weh yuh a do. Yuh woulda try fi create and invent a way fi mek a money and come show we pon yuh platform seh yuh a mek a money while dem out deh a beat up dem gum like baby weh just start teeth. Yuh know, like when baby just start teeth and gum problem and yuh haffi a rub dis whole heap a, weh yuh call it, teething gel pon gum and all dem sitten deh. A so yuh shoulda come out and come show we how dem a beat up dem gum while yuh a mek money. So yuh can siddung deh and worry bout Bertha and Lulu pickney, she a di best one and she smart. Because all now weh yuh a chat seh, mi cyaan see dis as a skit. Dis just coming like yuh come pon a normal live a cuss di woman and a trace di woman, a jealous offa di woman, a bad mind offa di woman and a hate di woman. A di normal ting dis yuh a do, yuh know. But inna your mind, a skit yuh seh yuh a skit. Inna your mind, a skit yuh seh yuh a skit, yuh know. But a just di same natural ting. It's just that your tone of voice is a little bit more calmer. Yuh a tek time a talk loud. Yuh understand? Yes. Her tone of voice is like she a tek time talk loud. That's all. No difference no inna it than if she a draw fi her live and come and no different no inna it. This is not a skit. This is not even a skip. Yuh understand? This is not even a skip, much less a skit. Size, and we a go cook. So mek sure seh unu subscribe to di channel. Alright? Weh fi do is go build one and mek money too. So that unu can get di notification dem as soon as di baking. Yeah, man, a money she a run down. Bertha a run down money. Bertha have use money. Bertha smart. Bertha need money. Bertha have business plan. Yuh nuh have none. We're gonna bake tomorrow. Bertha have business plan, so she need money fi carry through her business plan. Unlike you, yuh nuh have none. Church, the whole nine yards, yes. We're gonna have everything tomorrow. Well, not tomorrow, but tomorrow is the baking day. We're coming tomorrow with baking. So if you want to know how to bake sorrel cake, stay tuned tomorrow for my sorrel cake recipe. Yeah, the same sorrel cake recipe weh dem come a Jamaica come taste. But stay tuned. We're gonna bake it tomorrow. And mi gonna show yuh seh nobody, that master baker deh a New York, she nuh bad like mi. We're gonna bake it tomorrow. We're gonna bake sorrel cake tomorrow. So stay tuned. Okay? Make sure seh unu subscribe to the channel, the YouTube channel. And as mi done with the recipe, mi a go upload it tomorrow. So make sure seh unu a follow it here. Yuh know the hottest thing? Yuh see, because yuh full a yuhself so much, yuh too full a yuhself. Yuh feel like yuh is a thick breadfruit weh can boil. It cyaan roast, yuh know, but it can boil. A dat yuh think? Yuh is a fit breadfruit weh can boil, can roast. Yuh see, if yuh did just humble yuhself, yuh coulda learn a lot from dis woman. Yuh understand? Yuh coulda learn a lot from dis woman and pattern dis woman. And yuh woulda better off inna life right now. And when mi seh better off inna life, mi mean, weh mi da put it now? Yuh see di level weh yuh deh right now, yuh da deh probably 10 times da level deh. And right now yuh deh below ground level. But if yuh did a pattern dis woman, di way dis woman have so much good ideas, yuh know, business minded and all dis ting, fi a woman weh nuh cuss seh she dunce. A who did do di song weh seh, "If love so nice, why do it hurt so bad?" A who did do dat song deh? Because weh mi a seh, yuh know, if dunce mek mi can comfortable inna life, why mi a go choose bright? And at di same time, so much a unu weh seh unu bright outside here, when mi look pon unu, mi nuh see unu deh nowhere. Unu deh even deh back a di class. Not even back a di class. Not even when mi go inna di toilet and mi go so and mi lift up di cover a di bowl and look down, mi nuh see unu. Mi see clear, clear, clean, clean water. Unu nuh in deh. Unu nuh in deh, yuh know. Because when unu go so and siddung over dat, When wi get up and wi go so, wi turn round and wi flush dat and wi look down deh, it haffi spankling clean again fi di next person weh a go use, whether a mi, a guest, mi family. So when mi look, mi nuh see unu. Cause when mi go so and release, mi flush unu. So unu is nowhere to be seen. But as mi seh, if yuh just never full a yuhself and just tell yuhself seh, "Alright, despite mi out yah as a, see miself as a professional baker and she a nuh no baker, and she come out yah, she a do har ting. And di people dem a tek on to har ting. So hear wah, mi cyaan match up, mi cyaan size up wid har. So hear wah mi a go do. Mi a go just go and tek mi time and see if mi can build my business. Mi nah penetrate she. Mi a go focus pon mi. Mi a go focus pon my business. Cause really and truly, weh she a do nuh suppose to a stop mi. Mi live a America and she live a Jamaica. Mi only a call down more hate pon myself when mi do weh mi a do. But yuh nuh see it dat way deh. Yuh just see it di one way weh yuh a see it, just like how now yuh come out seh yuh a skit. And di skit weh yuh a skit, it's just all jealousy. Just yuh natural way. This is not a skit. This is just yuh natural way how yuh da come out. As mi seh, all yuh a do is tek time talk loud. Yuh nuh up inna yuhself. That's the only difference. I want to like, share, and subscribe right. What yuh mean? By Friday har check big so. Where is your own? God, Planka Nation a like, share and subscribe, and dem a watch di ads. Dat yuh jealous offa? Yuh cyaan collect no big YouTube or Facebook money? I hope unu ready fi dis tomorrow? Unu ready? When yuh a come out yah a bawl, Anna pin Cash App. Yuh ever see Dana pin Cash App yet? Hold on, tomorrow. When yuh come out yah, yuh ever see Dana pin Cash App yet? And fi di past week, every time yuh come pon yuh live, yuh pin yuh Cash App. Yuh broke. Because I'm gonna put a little clip of it here on my Facebook, but the whole video, you're gonna have to follow me YouTube to see. Yes, I saw it go promotion. The link is there for the YouTube. Yes, yes. Content creation. You're a content creator, yuh create content. Yuh old puppy dog, yuh. Look out. You think me easy? Two thumbnail a come up fi dis video and my video. You think me easy? Di thumbnail, unu look pon di thumbnail and look pon di dog. Make sure to subscribe. Tomorrow we're going to bed. Yuh siddung and watch out di woman live and seh yuh come fi skit. A skit dis? We're gonna bake tomorrow. We're gonna bake sorrel cake tomorrow. Go see. Hey! Hey, go see how she siddung and wait fi see dis. fi copy. Because memba, yuh know, she cyaan bake sorrel cake, yuh know. Cause all now she nuh know how to extract di sorrel, how to bring di sorrel to di level fi create di sorrel cake. What she do, she use like a jam wid colouring, because she didn't even get no quality sorrel because she not coming to Jamaica for sorrel. And she use like some jam business and she mix it round. And then now what she do, she like she squeeze di sorrel inside a di cake fi yuh taste di cake like sorrel. And then she use colouring outside a di cake fi gi it dat sorrel red look deh. Dat she do. So right now yuh siddung and wait fi see what Donna a go do. Don't, Paula. Don't. Don't, Paula. Yuh see when mi did bake di sorrel cake, Paula? Yuh did like it, don't, Paula? Hear her, hear her now. Yeah, man, mi haffi go have somebody else over deh so fi answer to mi when mi talk to Paula. Sister, yuh a idiot. Paula imaginary. You yourself coulda answer, but yuh nuh have no talent. Somebody to respond to me when I say, "Don't, Paula." Yuh nuh need nobody, you yourself coulda do it. Paula always a seh, "Mm-hmm." But true yuh nuh have no talent, gyal. No talent. Yuh mind a fool yuh and tell yuh seh yuh have talent, yuh nuh have no talent. None at all. Yuh see dem a leave di comment. This is so sad. Yuh see how dem a leave di comment under di exercise video? It's so sad, right? It's so sad that I'm putting up that exercise video of People, a battery mi have video pon a go done. A good thing all di video done yah so. Cause mi didn't even know seh di battery so low. It just come up seh 15%. But yuh see, as mi seh, unu just look out fi my likkle skit tomorrow. Mi a go gi her a likkle shot, a likkle idea how she do skit. Cause mi nah go hard, yuh know. Mi just a go go easy. It start today, but mi a go finish it up tomorrow. Mi never have much, much time fi finish it up tomorrow, and it nah go do till inna di evening. Yuh understand? So unu just prepare fi dat skit deh after unu see dat video yah. And dat skit weh mi a go do, di reason why mi bring dis is because mi waan show unu how boring she is. Because mi see dis before think about doing di skit, yuh know. And then it just come to mi head and seh, "Mek mi show dat gyal how she do skit." Yuh cyaan do skit and come out here inna yuh natural self. Yuh haffi finish di skit as doing skit, of skitting out di person weh yuh a skit out. Speak mi mind, people, unu know di do. Just gwaan do di do and prepare fi di evening video. Anytime unu get di notification, bling, unu know it go. And look fi di two thumbnail fi dis video and di next video. Bless up unu self. Thanks fi watching. Unu know di do. Like, share and subscribe. Tell a friend to tell a friend. Hit di thumbs up when unu di video. And please to watch di ads. Please to watch di ads. And it's still 23% of you watching and not subscribers yet. Unu nah tek unu self out a it. Mi seh lef 15% fi di haters dem over deh and di pass buyers. So unu a go tell mi seh 8% a unu over deh a also haters and pass buyers? Tek out unu self and subscribe now. Memba, and remember di backup channel, Life is a Mission TV. Go subscribe if you have not yet subscribed. That's my backup channel, family oriented channel, different segment over deh. Go over deh, go look. And inna di comment section, yuh have Life with Gabby and Chevy. Give dem a subscription, and remember, go subscribe their young entrepreneur. They are a young entrepreneur, one of di two from Life with Gabby and Chevy. They have a business on Instagram, charms_and_trends. Go take a look. DM dem for more information. They also come along and give me a little token to give back to the schoolers of my little give back of back to school. I am winding up that video now, so if you don't get it by Wednesday, I'm sure you will get it Thursday to see. All right? And I will show you some clippings of their wear also in the video that I take from their site. Please go over there and support them. You know Planka Nation support, especially when people a do good and a word for a worthy cause. Nice souvenir over deh. Customize. Anything you see over deh, you can get it customized to your liking. Go over there and subscribe and support them. All right? Go inna dem DM and find out more information. And remember Tamika Douglas TV inna di comment section also. Bless up unu self. Thanks fi watching. As mi seh, di evening video, mi a go show her how she skit, people. Unu nuh waan miss dat. Get unu self ready fi di ping. All right? Bless up.